El gallo Payo tenía muy mal carácter. Y un día iba él muy fino y orondo a la boda de un tío suyo llamado Perico. ¿Pico o no pico? Si pico, me mancho el pico y no podré ir a la boda de mi tío Perico. Pero si no pico, me pierdo ese granito tan rico. ¡Sí! ¡Pico! ¡Ay! ¡Que me parte un rayo! ¡Esto es un suplicio! ¡Todo el mundo en contra! ¡Me sacaste quicio! ¡Hierba! ¡Límpiame el pico para ir a la boda de mi tío Perico! No quiero. ¡Chivo! ¡Cómete la hierba! ¡Que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico! ¡No quiero! ¡Perro! ¡Muerde al chivo! ¡Que no quiere comerse la hierba! ¡Que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico! ¡Wow! ¡No quiero! ¡Ay, palo! ¡Pégale al perro! ¡Que no quiere morder al chivo! ¡Que no quiere comerse la hierba! ¡Que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico! ¡No quiero! ¡Fuego! ¡Quema el palo! ¡Que no quiere pegarle al perro! ¡Que no quiere morder al chivo! ¡Que no quiere comerse la hierba! ¡Que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico! ¡No quiero! ¡Pero ay, mira, muchacho! ¡Mira, muchacho! ¡Ay, ¡agua! ¡Apaga el fuego! ¡Que no quiere quemar al palo! ¡Que no quiere pegarle al perro! ¡Que no quiere morder al chivo! ¡Que no quiere comerse la hierba! ¡Que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico! ¡Ajá! ¡No quiero! ¡Ay! ¡Amigo Sol! ¡Impon aquí tu voluntad! ¡Y salva a este gallo atropellado! ¡Quiero que ahora mismo evapores ¿El qué? ¡El agua! ¡El agua! ¡Ajá! ¡Que no quiere apagar ¡El fuego! ¡El fuego! ¡Sí! ¡Ese fuego de todos los infiernos que se niega rotundamente a quemar, a quemar, a quemar! ¡El palo! ¡El palo! ¡El palo! ¡Merece que lo quemen! ¿Sabes lo que es negarse a pegarle a...? ¡Ay, ay! ¿Qué es lo que me pasa? ¡Me sacan de quicio! ¡Al perro! ¡Es santo! ¡Al perro! ¡Guau, guau! ¡Que no quiere morder a... ¿A quién era? ¡Al chivo! ¡Ese mismo! ¡El maldito chivo que se ha plantado en sus 13 y no quiere comerse a... ¡A la hierba! ¡Oh, sí! ¡Sola a la hierba! ¡Atrevida! ¿No quiere limpiarme el pico para ir a...? ¿A dónde es que yo iba? ¡A la boda de tu tío Perico! ¡Exactamente! ¿Y tú cómo sabes todo eso? Porque lo he estado viendo desde aquí arriba. ¡Ah, claro! ¡Claro está! ¿Entonces? ¿No era más fácil pedirlo de favor? ¿De favor? ¡Yo lo pedí de favor! ¡No! ¡De favor! ¡Por favor, estimada agua! ¿Serías tan gentil de apagar al fuego que no quiere quemar al palo, que no quiere pegarle al perro, que no quiere morder al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no quiere limpiarme el pico para ir a la boda de mi tío Perico? No es así. Fíjate, mi estimado fuego, ¿podrías hacerme el favor de pedirle al palo que le pida al perro, que le pida al chivo, que le pida la hierba, que le limpie al gallo Payo el pico para que vaya a la boda de su tío Perico? Un placer servirle. Palo querido, ¿podrías hacerme el favor de pedirle al perro que le pida al chivo, que le pida la hierba, que le limpie al gallo Payo el pico para que vaya a la boda de su tío Perico? Encantado. Perro, si no te es molestia, ¿podrías pedirle al chivo que le pida la hierba, que le limpie al gallo Payo el pico para que vaya a la boda de su tío Perico? ¡Wow! ¡Cómo no! ¡Estamos para servirnos! ¡Chivi, hermano! ¿Pudieras, por favor, pedirle a la hierba que le limpie al gallo Payo el pico para que vaya a la boda de su tío Perico? No faltaba más. Respetabilísima hierba, como usted ha oído, nos gustaría que le limpiara al gallo Payo el pico para que vaya a la boda de su tío Perico. ¡Ay! Pero usted es encantadísima. Pero... ¡Oh!
¡Oh, hierba! ¿Serías tan gentil, por favor? ¡Ah, claro que sí! ¡Oh, maravilloso! ¡Gracias! ¡Gracias a todos! Muy feliz, se fue el gallo Payo a la boda de su tío Perico. Con tan buen humor que la pasó de maravillas. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.